ອັນນະຍົມຈິດນີ້ກໍມັນດັງປະມານດອງຍົມນະດາລກອດໄດ້ຕັ້ງປີກາດມາຍົມມານປະມານດອງມະເນຍໃຫ້ໃຫ້ສາວປະມານດອງມະເນຍໃຫ້ໂຈລ່ວມປະມານດອງມະເນຍໃຫ້ເດດດອກປະມານດອງມະເນຍໃຫ້ຮອບມັນຊ្នះໃຫ້ຍົມສະຕາຍອີ່ກໍມີແນ່ອາຍົມຄັງແມ່ຄັງອືນໍຍົມສະຕາຍໃສຍາຍົມຄັງຕີລຸຍມັນບານຍົມສະຕາຍສັງດໍລາຍົມຄັງປະໃດນໍສະຕາຍໃສມື້ທີ បនកឋិននឹងគឺជាអំណោយសម្រាប់ភិក្ខុសង្ឃដែលលោកខំចាំវស្សាលោកខំបួសខំរៀនខំបដិបត្តិរយៈពេល3ខែនឹងគឺថាមានសង្ឃកម្មឧបោសថបវរណាកម្មត្រឹមត្រូវពុទ្ធក៏ទ្រង់អនុញ្ញាតដើម្បីឲ្យជារង្វាន់ដល់ភិក្ខុសង្ឃអង្គសាមណេរដែលបានចាំវស្សា ហើយម្យ៉ាងទៀតរង្វាន់នេះបើលោកបានហើយបានអានិសង្ឃកឋិនហើយងាយស្រួលលោកទៅស្រុកកំណើតទៅថ្វាយអង្គមគ្រូឧបជាទៅជួបយាយជួបតាជួបញោមញាតអីហ្នឹងគឺថាសបោសបាយស្រួលលោកកំឲ្យពិបាកស្ពាយអីវ៉ាន់ស្បងស្បាយត្រៃជពោសពីងសពងមើលទៅខដងសពើទៅតាមផ្លូវក៏ពិបាកម្លោះហើយលោកទៅតែស្បងមួយជពោមួយទោះបានលាមិនបានលាគេមុនឆាន់គណៈភូជន អញ្ញាអញ្ញៃប្រើពាក្យមិនសមគួរអីក៏រួចទោសរួចអាបັດច្រើនដើម្បីសម្រួលដល់លោកអញ្ចឹងដោយសារពុទ្ធទ្រង់យល់ឃើញភិក្ខុសង្ឃមានការលំបាកជាពិសេសនឹងកាលពីព្រះអង្គត្រាស់ដឹងដំបងពំពោះប្រសងបានច្រើនទៅលោកទៅចាំវស្សានៅឯណេះខ្លះឯណោះខ្លះអង្គខ្លះចិត្តចូលវស្សាត្រឡប់មកថ្វាយអង្គមព្រះតួយ៉ាងដូចកូនស្ដាច់បច្ច័យ កូនចៅប្រសិទ្ធិកោសល30រូបដែលព្រះអង្គពំពោះពីព្រៃកបាសនោះទៅនៅឯដែនប៉ាថៃយៈឆ្ងាយពីព្រះអង្គបីតំដប់ឆ្នាំហើយនឹកអលឹកដល់ព្រះអង្គចង់មកថ្វាយអង្គមស្រាប់តែមកវាអត់មានអាផាសស្អាប់អាម៉ូតូសុខលោឡងវិតាសាវ៉ាសុយសគីកាមរីលិចស៊ីយានជំនិះដូចយើងឥឡូវឯណាលេងដើរតាមផ្លូវថ្មើរជើងអ្នកខ្លះមុនសូត្រមុនឆាន់មុនទេហូហែមកអត់ដល់វត្ត ដល់ថ្ងៃចូលវស្សាចាំវស្សាកដាលផ្លូវចេញវស្សាបវរណាហើយក៏មកថ្វាយអង្គមព្រះអង្គបន្តទៀតបានព្រះអង្គយល់ពីទុក្ខលំបាកថាមកតាមផ្លូវពិបាកចឹងទៅបានព្រះអង្គប្ររូបពីសង្សារវត្តវិវែងឆ្ងាយជាងផ្លូវទៀតដែលយើងរងទុក្ខលំបាកម្ដងនរុម្ដងប្រែតម្ដងព្រំបណ្ដឹងប្រមាណដងខ្ញុំណាដែលកត់តែតាំងពីកើតមកយំបានប្រមាណដងម្នាក់ហើយហើយសោចប្រមាណដងម្នាក់ហើយចូលរំប្រមាណដងម្នាក់ហើយមិនដិតម្ដងប្រមាណដងម្នាក់ ហើយរាប់មិនឈ្នះទេយំស្តាយអីក៏មានដែរអាយំខឹងម៉ែខឹងឪនោះយំស្តាយផ្សេងអាយំខឹងទៀនលុយមិនបានយំស្តាយផ្សឹងដល់អាយំខឹងប្តីនោះស្តាយផ្សេងមួយទៀតម្លោះហើយគ្រាន់តែយំនឹងមិនដឹងប្រមាណរបៀបទេញោមមានអានដឹកដកមានអាងោះអូនរៀបរាប់បោកខ្លួននៃសពយ៉ាងម្លោះហើយជីវិតយើងរងទុក្ខរងលំបាកនឹងគ្រប់រសជាតិទាំងអស់ ដូចយើងហូបចឹងអាជូក៏ប្រទេសអាហិលក៏ប្រទេសអាផ្អែមក៏ប្រទេសជីវិតយើងនេះអាសុខក៏ប្រទេសអាសបាយក៏ប្រទេសអាកើតទុក្ខក៏ប្រទេសដូច្នេះហើយសង្សារវត្តឲ្យយើងរងទុក្ខនេះមិនដឹងកាលបានចប់ទេវាវែងជាងផ្លូវបានពិខុសសង្ឃលោកស្ដាប់ធម៌សម្រេចធម៌ទៅលោកថ្វាយអង្គមលាព្រះអង្គត្រឡប់ទៅវិញសិតទៅហោះតាមអាកាសបានព្រះអង្គពិចារណាឃើញពីទុក្ខលំបាកអញ្ចឹងក៏នឹកថា ឲ្យភិក្ខុសង្ឃទទួលកឋិននិមន្តទៅបំបាច់ស្ពាយអីវ៉ាន់សពីងសពងមានសង្ឃដី8ជីវោអីមកច្រើននេះលោកមកតែខ្លួនមួយហើយជាអំណោយអានិសង្ឃសម្រាប់លោកផងក៏ប្រជុំភិក្ខុសង្ឃដោយយល់តាមពុទ្ធពីបុរាណក៏ធ្វើអញ្ចឹងដែរនោះណាប្រជុំភិក្ខុសង្ឃជុំគ្នាទៅព្រះអង្គក៏អនុញ្ញាតមានក្នុងបត្រៃ3ដកភិក្ខុ8កឋិនខណ្ឌកតតយៈភិក្ខុមហាវគ្គ ហើយលោកថាអនុជានាមិភិក្ខវេវស្សង្វុត្ថានំភិក្ខុនំកឋិនំអធរិតំអតិតកឋានានំវោបញ្ចកបេសសន្តិអនាមនចារោអសមាទានចារោគណៈភោជនំយេវតតចៃវរំយោជតតចៃវរុបាទោសោនេសង្ឃភវិសតិដូច្នេះក៏កើតមានជាកឋិនដោយសេចក្តីថាភិក្ខុទាំងឡាយតថាគតអនុញ្ញាតឲ្យភិក្ខុទាំងឡាយដែលបានចាំវស្សាបវរណារួចហើយអាចទទួលក្រាលគ្រងកឋិនបាន ហើយបើបានទទួលកឋិនហើយនឹងបានអានិសង្ឃទាំង5ប្រការមានអនាមនចារោទៅណាមោណាមិនបានលាគ្នាទុកដាក់ស្បងស្បៃត្រៃជីពោមិនបានអធិដ្ឋានមិនបានវិការឬក៏បានទទួលច្រើនយ៉ាងណាអីມັນមានទោសມັນមានពៃມັນមានអាបត្តិក៏កើតជាកឋិនមកគេក៏នាំគ្នាធ្វើយកប្រងព្រៀនទៅដើម្បីបានអានិសង្ឃព្រោះថាបុណ្យនេះ អត់មានអ្នកណាសុំទេព្រះអង្គអនុញ្ញាតខ្លួនឯងដូច្នេះហើយអ្នកណាធ្វើបុណ្យកឋិនឈ្មោះថាបូជាដល់ពុទ្ធបំណងឆ្លោយតបតាមបំណងព្រះ
Hay mà chnam miên tâm mà đong tê nhôm mà đong nâng ban tâm mà phây bầm buồn thằng ấy pi mà rồi khai sốt đọt đọt pram cả khai cả đắc cả phơi mình toán cho bói toàn là chnam cào vậy nó hay bùa nâng đọt chnam cào vì miên tự say bận nặc lại cái này vì mình đọt pro yum mà riết chạy thằng lang mà to thằng ấy to thằng lại mà ngay pi bay đong ha mà đong mà sạ chỉ cái mà đong mà sạ chỉ cung chnam cào đang đào rồi mình rồi tiếc à bà chẳng toàn chnam này nâng đào rồi hai cái thằng này háo nên nhôm này cái lối chnam cào vì rồi nhật tê bà chẳng thấy ban tha bọn cả thân này miền cao về liền cho bà lo ấy chẳng tới nấy kịp chỉ cả phải bị bọn đợt tây môi đá để miền cao nhiều nhiệt thừa toàn pê lại anh mùi tiệt phải đòi vật thấu bàn là bóng bay trai chỉ po để thừa cả thân bởi nhôm tính cắt ấy đắt bóng cắt đắt chỉ po cắt đắt xong cả đây pi choan ấy phải tới đòi cả thừa chlap tăng bị khâu sóng chlap tăng nhẹ từ tua cả thân nấy nhẹ thừa chlap che môi đá nhôm về hơi ớt bạc kên đấy nè về hơi đã nơi dùm nôm xong nâng tập bạc kên thật lẹ bọn với nha bởi chẳng cả thánh khó phí bọn đầu tây môi đá cứ về hơi tục nơi dùm nôm xong nâng mong tục ai xong nẹ xoay như rô nẹ nà kral krong bị đám mẹn chì bồ sạch yên á màu cả nạp mập tiền mình toàn đầy ấy phong nâng lục tự tù là hơi tới còn lục nôm khả nì bạc kà rô ông na chì nẹ kral krong ban ông nà mùi hơi của sốt nhạt và cô lão chập đàm vọt về cắt đàn để bọc cũ chỉ lũ hơi ở thật than bằng tụ cắp thua ở toàn môn ngày ra sai nhiều mấy con là dạ bê bọc hơi tờ hà lắm có gì mà mong pi mong đây hơi giờ tầm mong chỉ lũ năm tiền ớt dụ tầm toàn đề phong nơi đề nơi đàn xùm rất thật toàn này và bạn nà bạn chỉ lúc quay chư buồn đàm thua sân năng tiền nhỏ tăng đề chạp hào bạn kể hai gà chư sân năng chư sân đăng nâng chư tiền gần nạt đề cả thân nâng phía xa bà lấy thả cả thân đài hãy à lâu nét sru đòi xa nhôm nhiết bàn do chỉ bò sạch màu tứ thì khẩu xong tha bọc bà cách bọc bà co bầm bà giáng á nó ngạt thả cả thá bờ miên kệ đề chỉ bò sạch hơi bị nật mưa ta bà thơ sạch hơi chẳng chạp đà mà thật than phần tụ cặp vô tầm đòn á phần tụ cặp và thật than kra là mong lươn nếu sọc dương sọc Sri Lanka sọc ngay nơi thua đôi bị đàm lao thế nè Sri Lanka hai cái thân kho dương rồi ngày nắng thì hai tăng bị mong pram là nghĩa hai là nghĩa thì hai hai từ là nghĩa chứ hai ai bị phum này từ phum nó kia tiếp chom bị tiếp tam plu tới plu mong pram mà đòi vọt mình hai bị mong pram là nghĩa đòi mong pram rất nhiều hai mà giúp tôi plu plu lắng đòi vọt là mồm dùm mồ vi và kinh và song mà lỡ ai bà xong chạp đàm kinh mà xin đê vọt đàn đê thì mong hai cái nát mà cây mà rồi mong Sri Lanka rồi ngày nắng hai cái nát mà cây mà bà kinh luôn mong bạn ấy bị lươn tích đá đời xa tìm mỗi lúc bạn chạy bờ mà xin đê tì bí cái nát nó ngọt bạch chỉ lụa thế kì dù à bò đôi chỉ bò sạch vào thầm hồng bà đôi chân là chân anh bàn bì nâng bàn lúc thừa toàn chẳng nẹ thừa có chlát nẹ tù tuôn có chlát ở nơi kì thà ẩm bơ này cả thừa ai thân ai khăn tì buôn phải đầy bà đệ kì hạ cả bàn ta bị khổ xong thế nà nhôm bị khổ xong nế chăm bà xa mà nói đạch bữa đạch bà xa ọt bàn tiệt hãy bực bờ xa mà nê cụp ở dục ách bùm buộc bờ cụp bàn bờ xa mà nê mình đạch bờ xa nếu sọc sài chùm ca khá miên lục tập bi ong tập bay ong mà vọt chẳng cả thân to là chạp bì pram ong mà thư bàn chẳng bực quá tên ni môn lục bì vọt xênh hay bờ ni môn lục bì vọt xênh máu bì chông bà kênh bong sà bay trai chù bò lục to là công vi rà bò nà bà kênh lục vọt xênh đô bà kênh này hỏi công vi là bò tà vi nâng nông vọt nâng lục vọt xênh ăn miên sạch dô thế bàn tà lục nâng nông vọt nâng thế nâng cả thân hãy bởi chồng bà kênh lục vọt xe tôi là đỗ bà kênh đòi lại công vi nâng bàn bàn hãy bởi bà kênh rồi hỏi tôi là lục chạy từ chìa rà bọc bà cùl bàn xong bị bà cùl với nhá bàn ai lục bàn vừa nơi chìa rà bọc xong dô ọt bàn tì dô chà tay dô chà tất chê bà rục bà tu sau nê sang phù vi sở tệ chì bò nà cà nông à vạc ná bàn tà lục nông à vạc nâng mình thà ngay nè thế đọc pram cà khai bà cùl nó bàn ọ phụ bọn chú lòng chạy đầy bọn chú lòng sạch nơi khăn ông ạ đầy cái thân là cao nâng có đôi tập về chỉ xong cả sạc tìm mẹ hơi bọn chú bọn nơi khăn ông vọt nâng lúc ông đầu tiên nơi tự do mình bàn nó đài là thiệt á